Sip. Börö me no tohare sa'ae domema ba fazo'ö ira dome zobatö, ba langsung ma'ombakha'ö khöda wa nahia domema, ya'ia tanö fönama ba kamera andre, ma'ila wa no fagambö-gambö sibai ba ira inama ira alawe tola ta'isi yomo sabagia. No fagambö-gambö nahiada, ba secara khusus dania ba ndra alawe, tola gabung bersama ita ba nahiama ba yomo andre. Si manö göi ba sebelah kiri heŵa'ae so mbanuama ba Nono Zikö, tola tagabung-gabung dania ba nahia börö me situasional. Ya'ahowu. Si manö göi khö Marafule, ena'ö tefao nahia dania, tefao nahia dania ba ya'e khöra inama, tola möi yomo ba nahia andre, no so gurusi no masiapkö. Si manö göi talö ba kamera andre ba zinga keyboard. Ya'ahowu. Khöra inama ira alawe dome ina'ö, ma'andrö fosumange, hewisa ina'ö na monaha ndra satua-satua ba lokasi tanö föna andre, ena'ö monaha ndra satua, börö me tanö föna andre satua-satua banua, ba nahu ma'andrö-andrö wa'ebolo dödö. Sakali tö makaoni khöra tomema si so ba lala, ira mendrua inama ira alawe ira talifusöma, monaha nasa ba nomo andre 10 15 ife 20 niha. No masiapkö gurusi. Secara khusus na nomo sekitar 10 niha. Ba so nasa tanö föna andre sekitar da'öfa. Ena'ö tahindari ba lala andrö börö me no Börö me no sa'ae ba wamalua lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre, ba pesta pernikahan zi darua niha, ba dama basogö ia khöda. Ba fatua lö mabaso lala halöŵö andre, Mabe wasumangeta mafefu khöda, Ya'ahowu! Salom! Nifosumangema Bapak PJ Kades Hili Salo'o, segenap perangkat desa. Nifosumange. Ena'ö tobali sumange niha halöŵö andre ba tobali göi howuhowu khöda ma'afefu. Manunö ita masuno'ö Yehowa, fa'abölömö masuno'ö. Aboto ba dödöma wa fefu da'ö, tenga manö börö wa'atulö ba fa'abölöma, ha buala fa'ahakhö dödö Lowalangi ba khöma. Ba aboto göi ba dödöma wa oya manö zi lö faudu ba zomasi ndra'ugö nifaluama andre So'aya, ba ma'andrö bologö dödöu ba efa'ö khöma, ena'ö böi tobali ba'a-ba'a howuhowumö ba he angandröŵa dödöma tanö fönau. Ma ba ma'owai ndra talifusöma ndra satua mafefu. Ya'ahowu. Shalom. Pertama-tama nifosumange ira talifusögu da'e, Bapak Marina Tölemanua. Nifosumange akhigu Ama Nofi. Ba si manö ndraonoma Ama Fira. Nifosumange Bapak Kepala Desa Hili Salo'o bersama dengan jajaran KP Tugulaman. Si mane nifosumange ira satuama satua mbanua ba nono Ziko andre, nifosumange. Si manö nifosumange ira lala dua, yaitu moroi ba nono Zikhö, ba si manö dua göi moroi ba, ma ira sibayama moroi ba Madula. Satua mbanua ba nono Zikhö andre, ba si manö ba zangorifi siaga fefu. Da ta'osara'ö dödöda ba wamalua ya'ia fefu acara demi acara nifalua, dari awal pertengahan sampai berakhir acara, ena'ö tola omuso dödöda, ba owuawua dödöda zamösana ita, irege tola mangawuli ita ba nahiada zamösana ita dengan sehat. Wo'ömö ba no ibu'a da'ö ne. Irege iada'e sa'ae lö hadöi senangea fo'ömö zi otoroi tou. Fangowai inönö fami'afu. Tola sarakö khöda da'ana, terutama ba satua moroi ba Zowato, ba si manö göi satua. Tapi da'ana göi, masofu khömi göi ami salamu. Saudara lalu. Bisa kira-kira na negara tafaloli wa, Ya, toba dan sebagainya. Lamane ola tuyo no matuasa bolo tola, ola tuyo no nawesa no tali. Lamane ola laila foro ola laila hedo soho. Da'ö dana nipasatu mana na patu soho ini. Oh, tamane kalau mani. Ya, wah, bikin. Tapi mana itu pun itu. Mana ya mi mak pun. Seperti orang aja so, ya, lalu pakai so. Tatu ba, Bang Bro. Mau. Yo, mege. Yo, Roma itu siapa? Tatu siapa? Lima, Bang Bro. Siapa? Sebenarnya, Bang Bro. Langsung aja. Ya, datang, Bro. Bapa Marita, Bapa Mafarita, owai domeda. Bapa Lea Maferita, owai domeda. Ibu Pendeta le Jemaat Ugala Manu, owai domeda. Bapa fa'amati zi lö ta'owai domeda. Ba fa'amate atema lö ta'owai domeda. Ba fa'amahede lö ta'owai domeda. Ba fa'amalore lö ta'owai domeda. Ba fale'ama fira lö ta'owai domeda. Fefu tafadolo lö ta'owai domeda. Dafulu zalao feta 12 lö ta'owai domeda lehe. Ba famadaosa lö no so'ö, ba famawina lö no so'are'ö, ba famalina lö no so'ö, ba fatofaradösa lö. Iya, jadi mana ni, iwa mikhöma ba. Mata. Iya. Mati, mati tu. Nah. Böi ba ya'ita, ano kese itu ya'ita, ada dia ulu fangono, udah ya, iya. Lamane ya'e wö dana wa tubu zi hata ba lala wehede-hede le baku bangulugu wa tubu bakha zi hata ba lala doho ba liu me no alua domi ba watadi ngapat. Alai dana bakha nami angewasi ba dödö nami dudu ba ngawara nami sösö ba isera moni dana ba isökhi bakha mahi dapau ba isökhi bakha mahi tapapat. Ba zi so yomo buka lima ma'öri ba iso yomo bolani au tarau. Lö lai bakha ita zi fadema-dema li salawa dalu. Lö lai bakha ita zi fadema-dema fede. Nomo fawa ita ba mafalua khömi ya'ami to misa lo ba dalu yana. Gola yama. Lamane böi me so ba tuada. Ba dete holi ana'a, ba na lau bakha si abanua, lamane hewisa da. Lamane fatedo bakha döla mino belo fatedo bakha döla da bosi ni fahöna ya wakhöna paho, bagu ba hölö burao. Lamane böi me so ba tuada raya ba pönono isolan. Lamane tarongo bakha giuti-uti li dinada tarongo li gilefu ba nidan. Lamane ni obu fatu ba döla ladöta mino da'ö salawan. Hana, awuyu bakha rada na si hulö niha bohou döla lau tutu. Ha bakha fele dara he gila gila hasa uru no gesiata fahatö li nasa ira dana yan. Banua. Gopi be guna mana. Duh. Sumange. Salawada ma wasile mabe khöu pagosumange. Maluku ama wile mabe khöu pagosumange. Ah, famusa kita, famusa manera mabe khöu pagosumange. Amagu ama muruni mabe khöu pagosumange. Fefu rangama mabe khömi pagosumange. Mabe khömi pagosumange tome mahe. Oh, ha! Ribu baguhugö ya'ita same'e ba gosi fasalatö. Hekeni ba. No fulila gazi fima bö'ö, börö manö mege ba daso dua, he moroi ba nono zikhö, moroi ba nono zitoli, na gazi tenga bö'ö, ba fefu wa'uhusa si no so ba nahia andre, amane ina'ö, oh, si tenga bö'ö, si tenga bö'ö. Amane ina'ö, ya'e lala halöŵö si no labe khöda, ola fahagö khöda nafo si sara manga, amane ina'ö si no tabagi-bagi di lala halöŵö. Jadi, mane ina'ö, Da ma'andrö khöda saohagölö ya'aga ita tome, ba mibagisi khöda dania ya'ami lala zi tenga bö'ö tua si hadau ganiha. Oh, tetap khöma ya'aga ndra tua ba wame'e lala zumange andre. Ba ya'aga tua, sara dödöda. Hewisa na ira tome mamanö mina'ö zosara ita. Saohagölö. Bore, ba mamane, mafakölö-kölö raga mege, ya, kalau setengah bö'ö. Masara dödö ba mamane lebih tepat na ira satuamu ba domi, mau salah ini itu, Fe. Saohagölö. Lah, mamane na tabagi-bagi lala haluo ba. Börö me no mifaehagö manö khöma ba mamane. Asara dödöda ba ömöma da'ö. Ah, sitema khöda wasa pemege. Ke bapa maira kayo mana dana tidur lagi wa, anu lagi dia. Mamane no sa mifaya-fayai. Ya, ba me marongo ba da'e da'a golola si no gabu-gabu, da'a golola si no gena-gena. Si no mofarökha börö ni'ogasi seritu ba falö-falö, si agau ba falö gitati. Hana mamanö, lö sa'olifu-lifu ami, böhö isagötö föna hau-hau zatua si sagötö. Iya. Ötörö itödöu mege noma. Raya ba dete holi ana. Raya ba gomosi dele. Öwa'ö no mege no oi fateru döla damosi, oi fateru döla winobelu. Oi fahöna, yaŵa wango ba höröya. Lau. Ba atulö manö wöda'ö maki ba. Ötörö tödöu raya, öbörö no hesola. Öwa'ö no mege no, tarongo geu tolo hezinanö, tarongo gelefu ba dinanö. La'amöhögö ba wisi walu alisi, ba ngafuzi horasi, lö mohe, lö dumögö, hana, me abui danö khöra hulö niha, bohou danö hulö dodo. Öwa'ö zumange domi khömi ba watalinga. Lamane no so dua sua. Uwu galima wa'öre no so dua sua. Uwu bola ni'otara. Hiza wö'i magubalugu ba made-made. Wa sumange si lö tamuhalö, wa sumange si lö tamutema. Hana, me lö olifu ami böwö isagötö föna, me lö olifu ami böwö isagötö fiatu. No mifangiwö hargana, no misetagö yaŵa ba zaita tuatö ayago siwalu, siwafo. Lamane haniha ira mondrondrongo fögöwögö, no irongo göjö sanema böwö. Andrö ibözi daraba famatutu, bözi böwö, dödöna. Oi owulo zi be, zi sio banua farökö. Owulo zi sio talu gulai, owulo no matua sabölö töla. Si manö igowa luo, ere lai. Andrö dania iŵa'ö lö ila niha si tolo wöwögu. Ba nidanö samalili ahe mahana, ya'amido wa inau faigi bolo ore salai, efo khö göjö sanema böwö. Ba danö ngawa no mazi. Manö laladu to ba nidanö samalili ahe mazi na si hönö samasui ahe gö pola talagi. No si tofahöna bua lagi gi ana ba fahöna si tohi so götö-götö. Ayo, möi zi lö ba duru, no mibönökhi zi lö ba danö. Andrö wa tola alio ndra'aga, wöhulö aus, ya'aga göi satua dome andre wa talinga böwö. Me no mifazauga hubura si faroi na manö, me no mifazauga du gala sanau kade. Zalawa moro ba zobatö le, moro khömi ba gosumange le. Ba tamani. Ira satua matua moro ba, moro zi fele moro, tatema bago, abonafo moro ba zobatö. Tua moro ba nomo zi fele tatema bago, abonafo moro ba zobatö. Lala zi tenga bö'ö, moro ba wulö salole, ombolata, tatema bago sumange moro ba dana zobatö. Oke, lö. Rasakan hangatnya sentuhan kasih-Mu, bawa daku, penuhiku, berilah diriku kasih putih di hatiku. No tola sa'ae madadao sato. Wa ibasa, da'e nifa'ema zatuama Bapa Amarina Telamanua. Zatuama tebegina. Nifosumange Pak Wakil Bupati. Sato sibai, ira ama ina, ba talifusö nifosumange. Ba fefu ndra satuama talifusö ba mbanua andre si no tohare ba nahia andre nifosumange. Ira talifusöma, ira fadono nifosumange. Ba fefu sa'ae wetaroda zamösana si lö ahori matötöi si no so ba nahia andre nifosumange. Fatua lö mafa'ema isa fafehede moroi ba lala wa'ibasa ba lala halöŵö andre, ma'owai ita fefu, ya'ahowu. Shalom. Sinangea ba ta'aru saohagölö khö Lowalangi, börö wa'omasinia ba fa'ebua dödönia khöda, no rahu orudu ita ba zi mane falau luo ba nahia. Lö ginötö si no tebe'e khöma moroi ba wolohe acara, ba wogaoni mamege ba danga, ono zi fatalifusö. Mamane, fatua lö mafa'ema si sambua fehede, ba ma'owai ba satuama fefu, ya'ahowu. Nifosumangema zatuama Bapa Ama Ina Dian, na si manö zatuama Bapa Marina, Ibu Marina, Bapa Ama Nofi, Ina Nofi. Dan fefu ngasi si fatalifusö. Ba si manö nifosumangema wakil Bapa Ibu Bapa Bupati, si manö ndra tua si dua ngasi, ba si manö lala zi tenga bö'ö. Ba si manö zatua ba mbanua andre nifosumange. Masalah ya. U'owai ita fefu, ya'ahowu. Ba dua andre ba, taroka dania ba. Lö jadi Bapak PJ na ikone. Iada'e tafondroli fanema'ö moroi ba dua, dua andre dombua ngasi madula ba ono zikö. Da'a barangkali lö mengurangi rasa hormat khö ndra satuama, he ira sato mbanua ba mbanua andre, ba he berbagai ngasi lala wa owulo, Lala si tenga bö'ö, ba ira tomema göi. Ma samuzaigö ma'owai ita ma'afefu. Ya'ahowu. Salom. No sa'ae tebörötaigö acara andre owulo-wulo me luo hari Kamis. Ba ya'aga göi ira tua, ba barö bongi si lalö, ba no göi lafahede-hede khöma ba nahia andre, ira ono pene'öma ama ina Dian, ba ira talifusö ono pene'öma ama ina Rina, ba ama ina Nofi, ba ira si fatalifusö ma'afefu. Jadi, börö da'ö ne ba zi ma'ökhö andre, tefalawu ba danö nifotöi falöŵa. Mi'o'ono mi'oya'ö ami minöni gulidanö, ya si mane ene ba nasi, ba si mane döfi ba dalu banua. Taroma li Lowalangi da'e, nifa'emama ya'aga ira tua. Abö töra niŵa'öma, ba mafuli ma'owai ndra satuama ma'afefu. Ya'ahowu. Lau sagölö ginötö si no tetegö khöma, ba wamaema li fanema'ö ma kata sambutan, ba wa'auröda ba nahia andre. Föna wa lö mafamai sambua fehede, ma'owai ndra satuama fefu, Ya'ahowu. Salom. Nifosumange, ni'omasi'öma keluarga besar, satuama, Ama ina Dian, Telaumbanua ba nahia andre. Nifosumange satuama Bapa Marina, Bapa Manofi. Nifosumange dalifusö fefu si no orudu ba nahia andre. Sara dödö ba andrö wa tohare ndra'aga. Fe'asoma ba nahia andre Bapa satuama Bapa Madian, lö fa'omuso dödömi khöma. Dan tenga göi mabusi dödömi we'asoma. Artinya i, tasasara dödöda ba wamola halöŵö andre. Da'ö sambua nifa'emama ba nahia andre. Khöra akhima yang sedang berbahagia ba pelaminan sade. Inilah hari yang bersejarah. Artinya, sudah dipikirkan sebelumnya, inilah hari tepatnya untuk melangsungkan pernikahan. Ada satu ungkapan khöra akhima, pernikahan bukan sekedar janji, tapi perjalanan mencintai tanpa titik akhir. Sekali lagi ma'uwa'ö, pernikahan bukan sekedar janji, tetapi perjalanan mencintai tanpa titik akhir. Artinya, hanyalah maut yang bisa memisahkan kalian berdua. Itu pesan ma. Artinya adalah, khöra akhima, tentunya ba wangata'ufi Lowalangi, tentunya itu yang paling utama. Ya, dalam membentuk satu keluarga. Itulah pesan ma ya'aga lala si tenga bö'ö, me no so ndra'aga ba nahia andre ne. Lau. Si föna ma'ökhö saohagölö ginötö si no tebe'e khöma ba wosalahini ba ita ba satua mbanua ma banua Nonozikhö ba zi ma'ökhö andre. Pertama nifosumangema Bapa Ama Ina Dian ba zi ma'ökhö andre. Si mane nifosumangema satu. Osae mege lawa'ö nitorai nahia. Ba ofeta lala zumange ba zi ma'ökhö andre. Ba sangandrö fa'ebolo dödö. Ba ya'aga göi ba mbanua mangandrö fa'ebolo dödö. Sengaja da'ö mege lö matutui donge. Khöra tomema u'otarai da'ö. Kemudian, hadia fefu pelaksanaan ba zi ma'ökhö andre si no so wa'asara dödö. Khöra tomema ma'andrö fa'ebolo dödö. Baero da'ö. Barö bongi, barö zi lalö. Sebelum mege tohare ya'ami tome andre, anu mahalö wa'asara dödö ya'aga satua ba mbanua. Ba so ma'ifu barö bongi andre. No so wehede dödö faoma fatapai. Ba inönö na sapi ha ketiga la. Mede sisuyata. Ba zi ma'ökhö andre secara umum, ya'aga satua ba mbanua andre, ma'andrö fa'ebolo dödö khöra tomema. Tenga di rasa disengaja. Mamohede-hede dödöda ba da'u-da'u ita. Andrö göi ba pihak ketiga untuk dihapus fefu ngawalö andre ya. Postingan da'ö ne. Ya'aga mabanua andre ne masadari dan tidak ada salah. Te sinangea ba awena göi alua. Made me bolu dede sauri. Börö me foma, ya'ita tome sobatö. Dödö dan rasa kebersamaan, itulah dia. Lewatnya, ba wahasara dödö da'ö ne, mari kita setujui dan asara dödö mafefu. Dan fefu zi fao föna mege ne, ha fa'ebolo dödö. Fefu lala si tenga, ira lala si tenga bö'ö, bisa dene, satu bulu-bulu. Ba ya'aga ba mbanua, ebolo dödö. Börö da'ö ne. Aleu ba zi ma'ökhö andre. Ufaigi dome ba sowatö. Ya, kiri kanan ya'i. Sowatö tome ita ba zi ma'ökhö andre. Ba he na sowatö tome, ba böi ta'abaikö. So goi-goi. Öfalua hadia ia fefu ngawalö ane. Ya, ba so goi-goi. Sambua mbanua. Ba sambua aturan. Sara indani, ba sambua ugu. Tenga ufatau da'a. Eluahania, ya'aga ba mbanua andre, artinya, talau zi sökhi. Dan sehingga, tomeda ba zi ma'ökhö andre, ba ya'ita fefu sowulo owua-wua dödöda. Nifosumangema Ibu Pendeta dan seluruh majelis jemaat, ira satua maka toko bakha ba mbanua andre ma ba lingkungan. Ni'omasi'öma talifusöma Bapak Ahmad Tini sebagai Wakil Bupati Kota Bandar Utara dan Ibu. Nifosumangema Pak PJ Kepala Desa. Nifosumangema Pak Kepala Dusun 2. Nifosumangema tua, si awanasi si manö kita papatö mege, sebab nifosumangema. Silakan diterima berdoa. Silakan duduk kembali. Lau, wa oföna masampaikö da'a tentu dasar wehedema khö ndraono ama si darua da'a. Hulö zi manö wehedema si no adogo-dogo si'ai moroi ba da'a, ba fatua lö uduhö, moroi ba UPTD Puskesmas Tuhemberua, maucapkö selamat berbahagia kepada kedua mempelai, semoga langgeng sampai kakek nenek. Uduhö wehedegu, u'owai ita fefu. Ya'ahowu. Ba hili saluo andre. Artinya, ba ginötö andre sebagai warga Desa Ilisalo si darua niha andre masampaikö khöda informasi. Ba mungkin ta'ila bersama da'a, na ta'osisi'ö ba aturan si terkait ba wamalua fongawatö ba darua niha, oweta iada'a ua Undang-Undang Nomor 1 tahun 74 sa'ae, lö na so perbaikan. Ba da'e imane, lö taha-taha ba zi darua niha wamalua wongawatö na so wa'omasi khöra ba zi darua niha. No cukup umur dan diberkati ira sesuai agama. Mobaha khöda wa memega. Nifosumange ba ni'omasi'öma keluarga besar kedua mempelai. Bapak Ama Ina Dian, ba Ibu Ina, ya, Ina Yanti. Bapak PJ Kepala Desa, nifosumange tome soya sibaikö, awö ndra si tenga bö'ö, ya wangasi, si manö göi mbanua, ira satua mbanua, ba nirongi Bapak Marina. Mudah-mudahan lancar manö khöda MBG dan stop. Ba ita fefu sangondrasi ba nahia. Mibologö dödömi me agak terlambat wa'atoarima börö so mege wangowalu göi ni zi möiga ba Laverna. Ba awena ofeta ba nahia andre. Ba i'otarai sa'ae gawa'ai lö manö möi lagu kala-kala ba hari raya. Ofeta ba dami siao. Ha wa lö la'omene rumah tinggi, rumah sehat, tapi lamane i rumah tangga. Mudah-mudahan Bapak PJ Kepala Desa ba Kepala Dusun dua tola lafa'ema khöda hadia geluaha pemahaman si botöi rumah tangga andre. Hasia si manö da'ö niŵa'ö khöda, mangowalu. Mangowalu. Mangowalu nikah. Tapi kenapa dua kata ini rumah tangga? Ya, itu. Ira ama ina, tangga. Tangga ora. Ba döli khöda ora. Ora tola tefazökhi moroi ba simen, tola tefazökhi moroi ba geu, tola göi tefazökhi moroi ba zi'öli, tola göi tefazökhi moroi ba geu. Kadang naik, kadang turun. Ba na sedang saudara dalam suasana turun, terjatuh, jangan cepat mengeluh, jangan cepat putus asa. Ba na no ndra'ugö so si yaŵa, apalagi ba tangga puncak, ba böi asili yaŵa ndra'ugö. Masa muzama'ökhö, ahele'ö, ba ehusi tou. Ofara buraewe. Ba mofanö göi ba walöŵa. Imane ira matua, "Hana ndra'ugö ba lö manö so tohare sa, ayo kai." Ba i'obalusi sapato, ba ya'ia nonomö. Jadi salinglah menopang. Fazaŵa, halö nono si samösa ba na perlu darua halö. Ora ira matua bukan yang menjadi orang yang duduk di singgasana kerajaan, bukan. Dan sebaliknya juga perempuan atau ibu bukan sebagai pekerja yang kita marah-marahi. Tidak. Tapi saling menopang. Na perlu ira matua sasai nukha ndra alawe. Na perlu. Tapi tetap cinta itu membara, maka lakukanlah komunikasi yang baik, ada kesabaran, ada pengendalian diri, dan yang utama ada doa. Itu dia. Ba ginötö iada'a, yang dibutuhkan adalah semangat, kecerdasan, dan integritas. Dan kalau Anda tidak memiliki integritas, maka kecerdasan dan semangat tidak ada artinya. Jadi berintegritas, berkomitmen dalam menjalani kehidupan. Ya, ba da'e keluarga, ada orang tua, mungkin Henry, bapak sudah tidak ada, tinggal ibu. Urongo mege ya'ugö göi anak tunggal. Hele. Dan biasanya anak tunggal, anak yang dimanja, anak yang dibangga-banggakan. Börö me anak tunggal ndra'ugö, maka bertanggung jawab. Bukan hanya kepada istrimu, tapi juga kepada ibu atau inada khömu. Bertanggung jawab. Bertanggung jawab. Ya. Mungkin mege kehidupan agak dimanja-manja, mulai tinggalkan dimanja-manja itu. Jangan lagi manja. Berdiri karilah, berdiri di kaki sendiri. Buat ancang-ancang setelah berkeluarga ini, Apa yang mau dibuat? Apa yang mau dibuat? Tenga ha cantik tapi manis. Jadi, ya'aga andre sa no ma 35 tahun sudah berkeluarga. Ba biasanya da'ö ne, kalau sudah umur 35 tahun berkeluarga, lamane ba da'ö ne tahun istimewa. Ba mi'agandrö-gandrö, ena'ö tola makhang. Ya. Jadi so ma'ifu böli tenga ba wangua'ö da mengurangi hadia ia böli zoguna, lö. Tafumane wangua'ö tola tebönökhi ba wowöli sabu marafule dania. Sakata ba koni akhima ama ina Mesa, akusöma ama ina Mesa, ama ina Kirana, dan akhima Yana. Ena'ö tola möi ba nahia andre föna. Cek. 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 Bale göi. La, khö Bapa Marina, tapi gini. La, ira satuama mafefu, satua mbanua de, ba he ira si tenga bö'ö, ira tua mafefu. Ba lala hua de ba, mamane wanguma'ö, hadia zi no amaedola lala wa'önö moroi ba zotaröi moroi tou, melalui si'o, mamane sebua side'ide, no awai, tuama, ena'ö böi dania sala kaprah ita, böi sala letang ita, maka hadia ia zi no amaedola göi ba mbanua, ba lö fatiba da'ö niŵa'ögö ia. Ba na umpamania atö no awai da'ö dania, ba tatu sa'ae, hadia gamatohula lalö. Aekhu iba nitörö tödö satua mbanua mege, ba sa'ae mana ia dene, uwu mene dania. Ba no iŵa'ö mege börö da'ö na, iŵa'önia, mungkin so ginötö dania sabölö sökhi, lö tobini da'ö ba lö taya, iŵa'önia tanggung jawab, börö da'ö na. Börö zi manö satua. Tugolola telu mafuli. Börö da'ö ne, baero da'ö ne sa'ae ne, khö Bapa Madian da'e ne, lö mai lö mangeragö gita, talifusö. Ira tua, lala si tenga bö'ö, haniha manö, akhi khöma bapanua gi zinangea, khöda bapanua zinangea, mangeragö. Börö si manö ne aine ba na no dania, aetu da'ö ne ba, tahöli, Ba, itu, ita garaki si bisa. Börö mai, kegiatan buha. Ini ba zi no iŵa'ö satua mbanua. Fangetu luo. Ya, Yesus so. Ya, banyak. Yes. Bisa fahuo-huo mege. Fangetu luo. Ya, ya. Apa ada jadi sama nak? Börö me mo. Ha? Viva. Aefa da'ö nö. Aefa da'ö nö so nitötöi sumange zatua. Ya. Sumange zatua. Aefa da'ö, ba tebai aefa ida'a nitötöi. Iya. So pira? Labe. Halöŵö si mane ba no so göi nitötöi olola ya. Ah. Ba, ya. Pa Ama Tini. Siap. Ba so göi zatuada ba da'a, bahkan. Iya. Aefa da'ö nö si tenga bö'ö. Aefa da'ö nö pemerintahan desa. La. Sambua tö majelis jemaat. Tola mibe khögu ane, duni farena sodo. Lö ia khögu, berarti kahe börö lö dia ia. Barangkali salawa dahulu zi manö zi no masusura ba, na hadia na Höli, höli, ba ya'ita sangetu'ö famaseha golola he sowatö he toma, faozi tenga bö'ö mafefu lö gahö. Ero felezara, sinunö inönö maena fame'e bola moroi ba dome. Lasiapkö ira tomema si no lasepakati fitu ya. Fitu. Pemerintahan desa, majelis jemaat, ba si manö göi puskesmas, niwakili da'e moroi ba majelis jemaat. Ba da'ö börö no mofanö ba da'e, Ibu Ina Dian. Lageser da'e. Ibu Ina Dian, sama Ibu Ina Novi. Moroi ba bola, so, yuk. Daniel, Daniel. Ada James, ah? Oke. Berapa? Ada James, ah? Nah. Langsung, langsung satu. Ya, ya, ini sama, boy. Halo. Jangan. Halo, halo, ya, Bu. Difoto lah, foto-foto semuanya, tidak apa-apa. Ini masih sama, Rui. Berdua. Aefa dania tua kedua, tema Ibu Natuna. Bola untuk babak dua. Itema Ibu Ina Pesta. Bola terakhir tema unsur Majelis Jemaat, Pemerintahan Desa, ba si manö ba undangan tema Ibu Ina Yordan. Selain Ibu Ina Yordan. Noa, fena ba fuli ira undangan. Mama, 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 langsung, mama. Pakai kue, kue. Fuli ira undangan. Ya, udah tahu gua. Ya, langsung. Kenapa tu? Agak ujung. Semangat, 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 semangat. Semangat. Iya. Semangat, semangat, semangat. Nggak tahu dia. Semangat, semangat, semangat. Pokoknya semangat. Jangan lain. Fadöhö dania ba tola sa dania mangawuli furi Siap-siap göi ira talifusöma, ono maena, moroi ba zowatö dania, sinunö ono maena aefa da'e. Si manö secara khusus ba domema, ena'ö so dada. Thank you. Lafarai. Semangat. Noa, Noa. Halu, halu. Ibu Ina Mikael, Ibu Ina Lilis, no siap? Siap. Siap. Anu ita. Lowalangi So'aya, Lowalangi da'a, ba si mane Ono-Nia, Ono si ha sambua khöda ba wangöhöli ya'ita. Wa möi Ia tanö da'ö. Zula. Sama-sama ya. Oke. Oke. Maka pertama, kita coba ubah menangis menjadi sukacita, baiki. Oke. Oke. Samuza da'ö, ifa'asara dödöda fefu, ba keluarga andre, da tafazaŵa, tabe'e ba ulu, ba ta'ohe föna andre. Atima ita. Sara. Sara, dua. Oke. Sara, dua, tölu. Da tacoba tageser. Tafolala, ena'ö dulu. Oke. Ya, ya, fokus, satu, dua. Oke, selamat berbahagia. Sara, dua, tölu. Oke. Tebai me isai. Oke. Tola tema'ö. Mitema. Mitema dai. Oke. Lawali'ö, lawali'ö. Halo, wayo. Si manö gama-gama tanö bö'ö. Oke. Oke. Noa. Bale pegai saya mi böbö menyesuaikan. Fayo, latuwu. Labe ba ulu gama-gama mbene'ö, niwalu. So zanema ba da'e, ira talifusöma, ya'e. Oke. Si manö di Elasa. Oke. Ba me no labe'e tou nono nihalö si fao gama-gama ni'owalu, iada'e lala halöŵö, iada'e fehede ma huhuo moroi ba zatua nono nihalö. Mifa'ema da'e khö zibayama Amadia. Tebe'e ginötö. Ba mai so fehede, ba userahkö rumah ini ke Bapak Tema, ya. Fatua lö dua mau baik tapi ya, oh. Tasuno Lowalangi ba tanö sabakunia, ba masih ada bagaimana kalau luar deh. Kurang lebih 4 jam ita no kita. Kira-kira terbukti khöda bahwa famasi Lowalangi khöda, lö iröi ita, irege tola musoso dödö ita, irugi ba zi mane falawala. Langsung atas saya ida ene ke Bapak Tema ma khö dalifusöma Ina Yanti da'e. Lö mai na mafo'a mai dola khöu saya Ibu Yanti. Baiklah, terima kasih. Jadi, bahwa de, ba biasanya cuma kurang lebih 26 tahun, kurang lebih. Ba biasanya cuma da'e, Ara ia misa lö fao ba zingama. Jadi, lö tenga lö fao ba zingama, yani da'a, murato. Tetapi, ara fadödö ia ba zingama dene, ba fangalui fatua-tua. Irege selesai ia dene, ba itarima lö ba zingama lagi. Jadi, börö da'ö, Böi fama'ötahigö dania ndra'aga. Da ta'osara'ö dödöda, da mitohugö wa wobina ba wamatörö ba wanuturu lala si sökhi ba nono andre. Ena'ö tola göi molakhömi ba wa'afatusöta khöda ya'ita andre Ibu Nent. Hadia da'ö ba mawada? Tuama, ya'ahowu. Ifosumange ba nama sema, ifosumange Bapa Ibu Nadia. Si manö göi tuama Bapa Ama Ina Rina, ba tandra ada sema Ama Nofi, Ina Nofi, ba fefu si fatalifusö. Tandra ada ifosumange satu ama satu banua. Ba no ziko ade abala dua si au bangasi si no banaya. Tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö. Si no itörö khöma moroi ba dome acara. Föna ba lö mafa'ema, föna ba lö mafa'ema, isa mafehede. Oh, ba ita mafefu. Ya'ahowu. Lau, lima, lima megene, da'ö. Di fangandrö saohagölö moroi ba nomo andre. Lamane ya'aga atas nama keluarga besar. Ma'andrö ba ibu dödö khöra talifusö, mafefu si abonasi, beberapa ngasi, warga, satua ba banua andre, ira tua, ira lansia. Terlebih-lebih, moroi ba dome. Mamane na so si lö fagöna sesuai dengan hadia nifa'emama, nifomanö ba nahia Bitanoda, ofagabö-gabö, terlebih-lebih ba zi mane lala ba sumange, na ni'ogura'öda mege ba zi mane fa'awalu. Ba wosasikö lala halöŵö si sökhi ba zi ma'ökhö andre, ba ma'andrö saohagölö, ba na so zi sala, ba ma'andrö wa'ebolo dödö. Si manö göi fefu manö, hadia manö lala halöŵö saohagölö ita ba nahia andre, manö na mamane wanguma'ö, si mendrua ba lala zumange, ma'andrö-andrö wa'ebolo dödö. Ya, faoma itolo ita Lowalangi, ba dania, sebelum bara de, so zi tobali acara lanjutan. Ya'ia da'ö sinunö inönö fangandrö moroi ba Zatua Niha Keriso moroi ba dome.